Amuongerere. Athio gathakire ruo kuu na ciana iria ingi. Thakio kuu kiria milioni ciaku 300. Ndukaigue no ria kahora. Ciaca. No ria kahora. Tagutugambirira. Uka gutunegenera haha. Atunegenera ni kuria bia. Ningi no nginya maundu. Cokia mahia maku ma ciaca cia ndege. Turete upuzi. Aya hari no ndungi huma. Ruo ndu ria mwaga cio tuka. Reka kwa ndu tukanetie muno. Undu uria tukanetie na watunyithania ta bururi. Nda tugatekera mundu okeraga na kou aho na agoka gututhebera. Hapana. Wewe nyoka wewe usturete. Oga gutuhurira mwe witu uria nginya wewe. Aranyitaga mera uguo no guthuririe ndu guthuria. Tamba oke we nguhure stop ya guthuria wewe. We, amushene. Tatoka utatia kukuona tondu turakuona tukaigua gukuria iboko. Sasa mambo ambayo yametufurahisha tena sana. Ni kwamba kuna mrembo mmoja. Mrembo mmoja. Sasa nakwambia anaendelea kupaa tena zaidi. Amefika mahali sasa anashikanisha mlima. Mrembo mwenyewe ni kidosho, ametameta ukipenda zaidi. Na mtoto mwenyewe ni wa Nyandarua. Nyandarua iko na shida kai. Huyu hana shida. Huyu anashikanisha wananchi, anashikanisha Wanyandarua. Na mara kwa mara zikishika anakuwa mrembo tena zaidi. Sasa kulikuwa na mkutano kule Nyandarua. Mkutano ilikuwa na ukipenda zaidi ilikuwa inaongozwa na one and only Awamedho. Kumbuka mambo kama haya yanafanyikaga tu Rigathi akiwa wa Munyoro. Ndiye anapatia yangu simu aongeleshe wananchi. Lakini sasa Medho akaangalia akaona hapana. Watu wakaitisha, tunamtaka Baby T. Akaambiwa hapana, ako mbali hawezi kwa mpigia simu. Bora thimu wewe. Tirenda ngoma. Wewe unaona Baby T thimu. Ni haonerwo. Medho hakuwa na la ziada. Akampigia. Alichukua simu kwa bahati. Baby T alikuwa on. Hakuwa amekazima. Wacha nikuambie. Fijo. Mudhoni wake rumba. Sikia. Sikia. Mwanataka kusikiza Mudhoni wake rumba. Sikia maneno.
Aikoro maruga ni kama huo nani ndirakiuga ni kama. No kama. No kama. Imagine ko rari ho 1 on 1. Oh. Niguthie. Oh, tamacerere ma. Andu itu mendaga kwaririo guo. Guturugeria kanua hau kiru kiaragia hau kaka hau ciaku cia mbia na mukaguo na kaka. Andu marenda kwaririo guo. Mahoreire. Igora marakwamũkĩria wega ma. Na ndahoreirwo ndi andu gatanda-ini. Weekend. No igwete ngera ndagĩtarĩ mũnene. Nĩ tukona na Friday. Ndio ndatigo ũgĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ Friday. My best friend ndi ararĩ na prostate surgery procedure. Wetagwo Roger. Na thibitari. Nĩ twaria nawe wĩ thibitari rũcinĩ. Ngĩkatea. Na warĩ irio cia mũrwaru ndakũigua. Ma serious nginya ndakũria Muthoni. Ona ndoka ciaka na thire okuo guku ni kuruta stress. Yes. Tondu igana thibitari ni ukuguruka na aria marataraigua wega Ngai amahe kuhonia na mahonia hamwe na nginya Roger. Riu ngeigua haya ni guha tugite stress na no igua Stacy go expected ni akuturera ucuru ciaka igua ndatoiria nacio. Actually ukihururwo thimu ino ari ciaka ni mangeigua haya githi andu agwito kai mena kenunu honde na stress. Mahurira thimu magikuruta stress. That was so nice. That was so amazing. That was so amazing. Oh, East West home is the best. The love. Oh, the love. Yeah. When I was so low, yes, I was having a very terrible day, and they made my day. Thank you, Nyandarua. Thank you, Nyandarua. That was awesome. Mutigoke hau kuhenio na hurubaro. Eyo ndengiumeria waru gwitu. Ona ndiri. Ndengiumeria waru, ndengiumeria iria. Tutire na oru nawe mucina we witu. No ndungitwira ati hurubaro no irute waru. Kuria Roborosati na Maguo na iria hurubaro. Yes. Hurubaro hatagira ngui. Of course. Eure ni nyo mugotua matua na toro ni nyo mwekuna ni nyo mwena kura. Ni nyo mugotua matua. Ni nyo mugotua itua. Ni hakwa. Ni hurubaro ndengedeithia. Ona ndengegua. Ona ngigukua na no ngota gwikua ona kaigai mugithi. Hurubaro. Ni nyararete hurubaro. Na maraheo hurubaro hamwe na kiria na mattress. Na aria marathi kumahe marathi na ndege. It's ridiculous. Na mena milioni 300. Mareka siasa na ndege na Range Rover. Magathi kwira andu aitu ohoro wa hurubaro. Nyinyi kwanza nyinyi mnaenda kudanganya watu wa kwetu na sasa hizo nyinyi mnaenda na ndege. Kana haya. Kuja hapa. Na marakire mugithi rangi. Umira Nairobi na ndege we. Wagwa kou na bia na ngonia cia muingi. Ugatwira ithuĩ tugure tuikare hurubaro iguru. Hapa. Tutigithie ngoma. Ndani sasa mchezee huko tutawaita. Mwathakire na hau. Mwakethe ndeco. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ.